Periksa peringatan dini cuaca ekstrim dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG) untuk sejumlah wilayah di Indonesia, Jumat 7 Juni 2024. Menurut peringatan dini BMKG besok, sejumlah wilayah perlu waspada cuaca ekstrim hujan lebat, hujan petir, dan angin kencang. Dilansir tribunwow.com dari BMKG, berikut rincian peringatan dini cuaca ekstrim di Indonesia. Peringatan dini cuaca ekstrim. Wilayah berpotensi hujan lebat yang dapat disertai kilat, petir, dan angin kencang. Aceh, Sumatera Utara, Jawa Timur, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Utara, Kalimantan Timur, Sulawesi Utara, Gorontalo, Sulawesi Tengah, Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, Maluku Utara, Maluku, Papua Barat, Papua. Wilayah berpotensi hujan yang dapat disertai kilat, petir, dan angin kencang. Jawa Barat, Nusa Tenggara Barat, Kalimantan Selatan, Sulawesi Barat. Wilayah berpotensi angin kencang. Nusa Tenggara Timur. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.